Викӑна точно парабол кӗртеес ҫук. Ой! Ай-ай! Блин, что дурак? Еще чебурашки какие-то играют. Ну, забей и сравняем. Мокрый. Сравняем. Точно проиграете? Давай, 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 фортрах, фортрах. И голубая. Да, давай. Да, да, да. Fuck you! Надо пинать! Пинать надо! Оборудование. Кӗрсе варӗҫ пухмачне урлӑ сикеш уже. Пофиг! Штрафной! Штрафной можно! Ай! Все, гол мар, гол мар. Штанга, штанга, штанга. Все, все, все. Второй тайм. Не, Не, не играем. Сказали, до, Мне интересно, серпаться калары. Вот именно! до последнего гола. Ну давай, тепре, тепре. Вы крадешь, тепре, тепре. Давай тепре, тепре. Давай, Найти, найти. Варниче пуҫламалла, варниче, варниче. Ай, парень. Гол кӗртне, варниче. Унта пас, кайралла, каялла. А иш пуҫланӑ килеш? Везер пуҫлатӑр, гол кӗртсе. Мам, пора ты слишком... О! Ей, Везер, вар, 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 Юрген, давай. Вперед, яра барасың. Ладно. Что так надо играть? Надя, ты... Надя! Тупая! Блин, тупая. Вот маме на ядер ворота пойти. Теперь ничего. Халь ҫӗнӗ подшипник кирлӗ ҫапла-и? Вот ӗнтӗ чун-чӗре ирттерес ҫӑмӑл япала мар, пурнӑҫра тӗрлӗ ҫул ҫинче те тӗрлӗ пӑтӑрмахсем пулма пултараҫҫӗ. Вот пурин те пирӗн те вот ӑнсӑртран кустӑрма пӗр подшипнике юр ӗҫлеме пӑрахрӗ ӗнтӗ каҫпа ҫур ҫитсе виҫҫӗре. Паян ӗнтӗ эпир кунӗпе Омск хулинче ӑна тупма тӑрӑшрӑмӑр, анчах та Омск хулин те вӑл хӗвел тухӑҫне ҫывӑхтарах пулнипе унта иккен нумайтарах Японипе Корея автобусӗсем чупаҫҫӗ. Пирӗн Неоплан Германи автобусӗ. Ҫавӑнпа та ниепле те пире юрӑхлӑ подшипник тупаймарӑмӑр. Ӑна пире халь ярса параҫҫӗ ӗнтӗ халь Мускавран. Мускавран вӑл вӗҫсе килет паян каҫпа. Анчах та аэропортра каҫпа пире паракан службӑсем ӗҫлемеҫҫӗ, вӗсем пире ыран ирхине кӑна параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян эпир ҫакӑнта Омска ҫитиччен 30 километр вырӑнӗн пӗринчен меллӗ вӑл. Кунта юнашарах кафе, столовӑй, шыв пур унта. Юнашарах пӗчӗк кӑна раща, вӑрман пекки. Ҫавӑнтах ҫаран. Вара ӗнтӗ эпир халь шутланӑ хыҫҫӑн ҫакӑнта палаткӑсем ӗнтӗ сарса, палаткӑсем лартса, кӑвайт чӗртсе, паян апат ҫисе ҫакӑнта ҫӗр каҫатпӑр. Вара ыран пурте йӗркеллӗ пулсан ӗнтӗ вара ҫитетпӗр Туҫи Алтая. Вот халӗхе ҫакӑн пек хатӗрлен ӗҫсем. Уйрӑлнӑ чух, уйрӑлнӑ чух, чун хурланчӗ, пит хурланчӗ, шывланчӗ, паян пӗрле курӑпӑр, тӑван пулса тӑр, паян пӗрле курӑпӑр, тӑван пулса тӑр. Тайӑнчӗ шӑпа, шӑплӑхра Шӑнкӑр ҫӑлкуҫ сассине савни кулли терӗм-ши? Шӑнкӑр ҫӑлкуҫ сассине савни кулли терӗм-ши? Пирӗнпе кашни ҫулах чун-чӗрепе хутшӑнаҫҫӗ тӗрлӗ ушкӑнсем, фольклор ансамбль ушкӑнӗсем. Кӑҫал пирӗн чун-чӗревре хутшӑнчӗҫ ҫӗнӗ коллектив. Пирӗн умра халь тӑрать коллектив ертӳҫи Владимир Александров. Кӑшкан Володя, каласа пар-ха тархасшӑн хӑвӑрӑн коллектив пирки. Миҫе ҫул каялла пуҫланса кайнӑ вӑл сирӗн коллектив? Хӑш ялсенчен вӗсем? Мӗнлерех юрӑсем юрлатӑр? Кӗскен кӑна каласа пар-ха тархасшӑн. Пирӗн ҫак коллективра, пирӗн коллективӗнче 1988 ҫулта йӗркеленсе кайнӑ. Эпир вара виҫ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн 91 ҫулта халӑх ятне илтӗмӗр. Ну, паян кунччен эпир ҫӳрепӗр халь, халь 12 ҫул, но йӗркеллӗ лайӑх пулса ҫӳрепӗр. Ҫак ушкӑнта эпир 88 ҫулта пуҫланнисенчен пӗр 70% ҫав составах. Ну, ҫамрӑккисем те пӗр 30% хутшӑнса пыраҫҫӗ. Тата мӗн калас ӗнтӗ? Ну, ку коллектив пирки каларӑм та, но питӗ кӑмӑл ҫӳреҫҫӗ, чунсем парса ҫӳреҫҫӗ, килте ӗҫсе пӑхмаҫҫӗ. Как репетициясен пыраҫҫӗ сан, концертсем пӗр сиктермесӗр пыраҫҫӗ сан. Ну, халь ӗнтӗ ҫакӑнта халь Горно-Алтайск кайма тухма май килчӗ ӗнтӗ, мӗнле пулчӗ вӑл? Олег Михайлович чӑваш наципе радиопе калаҫатчӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек кӑҫал планировать тӑвать вӑл Горно-Алтайск уяв ятне пӗлместӗп. Ҫавӑнта виҫ кун каймалла тесе каларӗ. Эп вара пӗр виҫ кунтан шутларӑм та, виҫ кун шутличчен малтан ӗнтӗ халӑхпе калаҫрӑм хамӑнпе. Вӗсем ним шухӑшламасӑр килӗшрӗҫ вӗсем. Хӑйсен укҫипе пуласса та кайса курасшӑн пулчӗҫ вара. Кайрӑм та вара Олег Михайловичпа калаҫрӑм, ҫавӑн пек ҫавӑн пек терӗм. Пирӗн коллектив кайма хатӗр, илсе кайма пултаратӑр терӗм. Вӑл вара кӑмӑл тусах пире йышӑнса илчӗ. Вара ҫавӑн пек планета тума каймашкӑн. Ну, халь килетпӗр, ҫав пек кайса курса килешнӗ. А то эпир хӑҫан еще кайса кураппӑр. Просто мӗнле калас чӑвашӑн ҫатарен пӗлес килет, пӗлсе курса ҫӳресшӗн. Пирӗн коллективра хӗрарӑм ушкӑнчен пирӗн хорта 14 хӗрарӑм, арҫынсем улттӑн. Ташӑ ушкӑнче пирӗн сакӑр пар темелле тӑватӑ хӗрача, тӑватӑ арҫын ача. Ҫамрӑк ҫӳрепӗр, сюитсем та пур. Программӑра эпир ҫынсене нумай каччӑсем хӑтланма хӑтланаҫҫӗ. Вот ҫынсене мӗне кураҫҫӗ, илтеҫҫӗ, ҫавӑнпа кӑтартса парасшӑн ҫынсем хыҫҫӑн юрласа. А эпир ун пек мар. Эпир хамӑр ҫав музыка йӗркесе илетпӗр, хамӑр сочинятпӑр. Ну, ӗнтӗ ман сюитсем та чылай. Хам унччен, халь, например, халь ӗнтӗ кӑтартса патӑмӑр Хурамалтан ӗнтӗ. Ҫеҫкери ҫамрӑклӑх. Унта виҫӗ юрран тӑрать сюити вӑл. Иккӗшӗ вӑл, пӗрремӗшпе иккӗмӗш юрри ман вӑл юррисем, а виҫҫӗмӗшне вара халӑх юрринчен илсе обработка тунӑ та ҫавӑн пек туса хатӗрлерӗмӗр сюита. Но эпир ҫынсем хыҫҫӑн юрласшӑн мар, эпир ҫӗнетсе пырасшӑн, хам ҫын илтмен юрсене, халӑх юрсене шутлатпӑр эпир, ҫын илтменне шырамахланатпӑр. Ну, тупма йывӑртарах, май килсе тупса эпир ҫавӑн пек тытатпӑр. Самар облаҫне кайса килтӗмӗр. Унта вара пире питӗ икӗ юр килсе кайрӗ те, эпир килсессӗн те эпир. Обработка туса ҫӗнӗрен сценӑсене кӑлартах панӑ. Ну, ӗнтӗ тепӗр юрӑ пулчӗ Китай юрри чисто чӑвашла янӑрать. Эпир вара ӑна мӗнте чӑвашла сӑмахсем тупса чӑвашла и так унта чӑвашла янӑрать. Эп ӑна тата чӑвашларах туса хӑтланса питӗ илемлӗ юрӑ тесе калаҫҫӗ пулса ҫитнӗ тесе. Вот ҫавӑн пек пуҫтаратпӑр пӗр-пӗрне. Вырӑс халӑхӗ юрсе юрлатпӑр, украин халӑхӗ юрсе юрлатпӑр. Ну, мӗн килсе ҫавна юрлатпӑр. Каласа пар-ха тата, ҫак сирӗн коллектив вӑл пӗр ялтан-и е темиҫе ял тӑрӑхӗсенчен пуҫтарӑннӑ? Пирӗн ҫак коллективран та пирӗн ялсемпе пирӗн 100 метрта пӗр ял. Питӗ пирӗн густонаселенный. Ҫав метртан тепӗр ял пуҫланать. Унта пирӗн ҫӳреҫҫӗ коллективран Орин ялӗнчен, Мулкачӑкасси ялӗнчен, Чамӑш ялӗнчен, Патакасси ялӗнчен тата Муркашран райцентрта та килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене хамӑр турттарса килетпӗр, лайӑххисене суйласа илетпӗр те и пенколлектива явӑҫтаратпӑр. Тӗрӗс ӑнлантӑм текки сирӗн коллектив ӗнтӗ вӑл Муркаш районӗнчи ялсенчен пуҫтарӑннӑ ҫынсем ӗнтӗ, ҫапла? Шутласӑн пер хан батареи Орин населенийӗнчен те пуҫтарса пынӑ Айпӑр тата чут сахалтарах ҫӳреҫҫӗ те хан батареи вара тепӗр виҫҫӗн тӑваттӑна айпӑр Муркаша илсе ҫӳретпӗр машинӑна. Хамӑр машинӑпа турттарӑпӑр, хуҫа турттарать ман. Репес илсе ҫӳрепӗр, ҫавӑн пек пӗр. Кашни эрнере иккӗ репес пухӑнса пӗр йӗркеллӗ заниматься пӗр концертпа тухма йывӑртарах, конечно, хальхи вӑхӑтра. Автобус ҫук, пӗрремӗш причина темле. Ну, ҫӳреме тӑрӑшатпӑр, ӑҫта каяс килет, ҫавна каятпӑр. Паянхи кунччен ӑҫта-ӑҫта пулса килтӗр хӑвӑрӑн ушкӑнпа? Ну, эпир хамӑр Чӑваш Республикинче пулман вырӑн юлман. Ну, тулӗнчи пуҫласӑн пен Самар облаҫӗнче пулса пӗр ик хутчен пултӑмӑр. Мӗнде Пӑлхар Республикинче пултӑмӑр тӑватӑ хутчен хальхинче ҫак Дональд Тускайнипе тӑваттӑмӗш пулчӗ пирӗн вӑл. Пулса Тюменьте пӗр эрне гастроль парса ҫӳрерӗмӗр концертсем тӑрӑх кунне икшер-виҫшер концерт пулса. Кайса Липецке конкурса кайса килтӗмӗр фестивале. Унта дипломантсем пулса килтӗмӗр. Вара виҫӗ ҫул эпир вуннӑмӗш 2010 ҫулта кайса килтӗмӗр Белорусси Республикине Гродно хулинче унта сейчас калатӑп, Азилемка уяв ятне. Подворье теҫҫӗ. Ҫавӑн пек унта 104 наци пурӑнать унта Белорусси Союзӗнче. Вара 104 нацинчен каларӗҫ, тӑхӑрон пӗр наци хутшӑнчӗҫ тесе. Эпир вара в том числе эпир те пултӑм кунта. Тӗлӗнмелле мухтавлӑ ӗҫсем тӑватӑр. Каларӑр ӗнтӗ, ҫак ӗлӗкхи юрӑсене пуҫтарса илсе, ҫӗнетсе юрлатпӑр тесе тата мана тӗлӗнмелле пулчӗ Китай юррине ӑҫта мӗнлерех шыраса тупнӑ эсир ӑна ҫавна? Китай юррине ҫавӑн пек пулчӗ вӑл. Адюков Кӗртсанччӗ хӑйӗн юрринче. Кӗртсаннӑ вӑл мӗн? Ҫавӑн пек проигрыш теҫҫӗ. Ҫанта Китай мелодине кӗртсарнӑ. Итлетӗп те чӑвашла пек сӑмахсем. А шутлашлап та сӑмахне числесе шутлатӑп та ӑнланма мар сӑмахсем. Вара эп мына Виктор Дмитриев патне радиона шӑнкӑравларӑм та ку мӗнле мелоди? Вара Китай юрри терӗ вара унтан пӗтӗм юрне йӗркеллӗ ҫырса килтӗм те вара ҫана вара сӑмахсем тупса обработка так три ноты улӑштартӑмӑр. Ну, ҫавах ӗнтӗ ним те почти улӑштарман мелоди, ҫавӑн пек хӑварса. И вара чӑвашла хорпа юрламалли вариант туса Халь юрласа кӑтартаятра? Халь, халь пирӗн тахҫанах пулса вӑл япала, халь асӑнмастпӑр. Но пирӗн чӑваш нацийӗнче паян кунта янрать вӑл юрӑ. Халь коллективпа юрласа кӑтартаятра? Халь, халь юрласа кӑтартаймастпӑр. Сӑмахне, паса юрламасан сӑмахсем асӑнмаҫҫӗ. Унта состав кӑштах пулса. Манӑҫнӑ ӗнтӗ кӑштах сирӗн. А? Манӑҫнӑ кӑштах. Халь сен манӑҫа вӑл вӑл вун ҫул кайӑлса Ну, халь давно юрламан. Пысӑк тав сире. Сире тав пултӑр. Эпӗ Татьяна Горшкова, Шуракӑш ансамбльне 1988 ҫултанпа ҫӳретӗп. Ҫав ҫултанпа Владимир Александров ертсе пынипе нумай-нумай ҫӗре кайса куртӑмӑр. Эпӗ Иванова Надежда Рудольфовна. Ҫав ҫулах 1988 ҫулта ҫулах ҫӳреме пуҫланӑ. Унтанпа пӗр ҫул сиктермесӗр ҫӳретпӗр. Виҫҫӗн те шкулта ӗҫлетпӗр. Кӗҫӗн классенче ӗҫлетпӗр. Эпӗ ӗнтӗ ӗҫлеме пӑрахнӑ пенси вӑхӑтӗнче. Татьяна Сергеевнӑпа Римма Лазаревна халӗ те ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлен хыҫҫӑн каҫхине репетицине пухӑнатпӑр, пӗрле юрлатпӑр, ташлатпӑр, вӑхӑта ирттеретпӗр. Эпӗ Мокранова Римма Лазаревна. Эпӗ ӗнтӗ вӗсемпе танлаштарсан пӗр ҫул каярах тухрӑм юрламашкӑн. Шуракӑш ушкӑн питӗ туслӑ ушкӑн. Ҫак ушкӑнта тӗрлӗрен халӑх ҫӳрет. Кашниех вӗсем тӗрлӗ ӗҫре ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та каҫхине пурте пӗр шухӑшпа, юрӑна кӑмӑлланипе каҫсерен репетицине пухӑнатпӑр. Пин ял поселенинче, ял тӑрӑхӗнче темиҫе ял, эпир пӗр ялтан мар. Кашниех каҫ пулсассӑн пӗр-пӗрин патне пухӑнса кайран клуба ҫул тытатпӑр. Пӗрлехи ӗҫе клубра. Пире унта питӗ килӗшет, мӗншӗн тесессӗн эпир унта пӗр вӑхӑтлӑха ӗҫ ҫинчен, ҫемье ҫинчен манса каятпӑр, шухӑшсем унта. Вӗсем пире, вӗсем пире тӗрлӗ ҫӗре илсе ҫитерчӗҫ. Пирӗн ертӳҫӗсем Александр Владимирович Михайлович, вӑл хормейстер пулса ӗҫлет шкулра. Каликов Сергей Алексеевич вӑл ташӑ ушкӑнне ертсе пырать. Ҫавӑн пекех концертмейстер пулса ӗҫлет Ильдяков Валерий Петрович. Вӗсене пула эпир ҫӗршыври тӗрлӗ енсенче пулса куртӑмӑр. Хамӑр районта та питӗ нумай ҫӳрерӗмӗр. Сирӗн пирки калаҫҫӗ тата трио теҫҫӗ сире виҫсӗре. Кӗскен каласа пар-ха сирӗн хӑвӑрӑн коллективра тата пӗчӗк коллектива. Владимир Михайлович хӑй ӗҫленӗ хушӑра пирӗн сасӑсене тӗрӗслесе икӗн юрламалли, виҫҫӗн юрламалли юрӑсем тупса парать. Эпир ӗнтӗ темиҫе ҫул хушши Рим Лазаревна, Татьяна Сергеевна эпӗ трио тенинче виҫҫӗн юрлатпӑр. Концерт вӑхӑтӗнче чӑвашла юрӑсем те пур, вырӑслисем те пур. Пирӗн пирӗн юрӑсене ҫӗнетсех пырать вӑл. Кашни ҫулах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем юрлатпӑр. Хӑй ҫырнӑ юрӑсем те пур. Жуков ҫырнӑ юрӑсем тата ытти композиторсен, паллӑ композиторсен юррисене те юрлатпӑр. Халӑх юррисем те пур, вырӑс халӑх юррисем. Тӗрлӗрен юрӑсем хушшинчи ушкӑнсен юррисене Владимир Михайлович питӗ килӗштерет. Ҫав юрӑсемпе халӑха савӑнтарать. Пирӗн чун-чӗревре ялан пӗчӗк ушкӑнсем, пысӑк ушкӑнсем хутшӑнаҫҫӗ, фольклор ансамбль ушкӑнӗсем. Кӑҫал та пирӗнпе хутшӑнчӗҫ ӗнтӗ ҫӗнӗ Шуракӑш ушкӑн, коллектив, пысӑк коллектив. Каласа пар-ха кӗскен, чун-чӗреве хутшӑнма кама пула хутшӑнтӑр эсӗр? Мӗнле сире пӗлтерчӗҫ, мӗнле эсӗр хӑвӑр чӗрере шут тытрӑр ҫакӑнта килме? Владимир Михайлович пире пӗлтерчӗ те, кайма пулать. Алтай, Алтай тӑрӑхне кайса курма Алтай тӑрӑхне кайса курма сӗнчӗ. Пире мӗнле сӗнчӗ, чӑнах та пирӗн пурин те кӑмӑл ҫуралса кайрӗ темелле, мӗнле калас пулать ӗнтӗ. Пурте эпир харӑс килӗшрӗмӗр ӗнтӗ. Чӑнах та ҫак Алтай енне те кайса курас килчӗ пирӗн. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ унта чӑвашсем, мӗнпе интересленеҫҫӗ вӗсем. Хамӑра та кӑтартас терӗмӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн программа, концерт программинче нумай юрӑ-ташӑ, нумай юрӑсем. Ҫавӑнпа эпир пуҫтарӑнса тухрӑмӑр. Ну, хамӑра шансах хальхи пурнӑҫра ҫул ҫӳреве тухма йывӑртарах. Ҫавӑнпа пирӗн спонсорсем те пулӑшрӗҫ. Валерий Иванович Вязов, Юрий Александрович Иванов, Субботин Евгений Николаевич, Кожевников, Никитин. Ҫавсем пулӑшнипе пире пуҫтарӑнса тухрӑмӑр. Вӗсене тав калатпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Юрать, пысӑк тав сире. Ку ҫул ӑнӑҫлӑ пуласса шанатпӑр эпир. Вырӑна ҫитсе курса каялла таврӑнасса шанатпӑр. Телейлӗ ҫул пултӑр ӗнтӗ пирӗн. Тав. Ҫӗрулми чӑрмантармасть, суханӗ ҫитет, наверное. Паян ӗнтӗ телекуракансем сире каларӑм, пирӗнпе яланах кашни ҫулах чун-чӗревре хутшӑнаҫҫӗ ҫӗнӗ ҫынсем, ҫамрӑксем, вӗсем хушшинче те поэтсем, ҫыравҫӑсем, наука, истори тӗпчекенсем, тӗрлӗрен фольклор, ташӑ ушкӑнӗсем. Паян пирӗнпе ҫӗнӗ ҫын каллех хутшӑнчӗ 24-мӗш чун-ҫӳревре Владимир Нагорнов. Вӑл тӗлӗнмелле чӑваш патшалӑхӗшӗн пысӑк скульптор, тӗлӗнмелле скульптурӑсем тунӑ ӗнтӗ вӑл хамӑрӑн республикӑра кӑна мар, ытти тулаш республикӑсенче унӑн скульптурисем лараҫҫӗ. Тӗслӗхрен илсен, пирӗн чӑваш аннийӗ залив умӗнче вӑл пирӗн чун-ҫӳревре хутшӑнчӗ каллех пысӑк ӗҫсемпе, унӑн пысӑк идейисем. Кӗскен кӑна вӑл ҫав хӑйӗн шухӑшӗсемпе халь ак сирӗнпе паллаштарӗ, кӑштах кӗскен каласа парӗ. Чун-ҫӳрев пирки, мӗншӗн тесен вӑл пӗрремӗш хут ҫакӑн пек чун-ҫӳревре хутшӑнать, хӑйӗн шухӑшӗсене шалти чӗри туйӑмӗсемпе паллаштарӗ сирӗнпе. Халӗ эпир вот ҫакӑнта чарӑнтӑмӑр. Омска ҫитиччен кӑштах юлчӗ, 30 ҫухрӑм ҫитеймерӗмӗр. Ҫакӑнта эпир тӑтӑмӑр та и кӑштах канма тесе вот ҫакӑнта вот костер та и пӗҫеретпӗр, чей тӑватпӑр и кӑштах канса кайран каҫпай уже татах ҫӗнӗрех пӗр пин тата юлчӗ Горно-Алтайска ҫитме. Эпӗ хамӑн пӗр ҫулталӑк каялла манӑн проект ҫавӑн пек ҫуралчӗ. И Олега каларӑм та Тепленкова, вӑл калать пӗрле каятпӑр тесе ҫав мӗн Горно-Алтайска. Ҫавӑнта питӗ пысӑк уяв пулать. И эпӗ питӗ хамӑн хамӑн проектпа тоже курасшӑн, мӗнле унта ҫынсем пухӑнаҫ, ытти халӑхсем унта, унта тӗрӗк халӑхсем пухӑнаҫҫӗ. И пӑхкаласа, ҫӳресе материалсем пухасшӑн. Вӑл ман проект виҫ-тӑват ҫула и кайран Горно-Алтайскран, кайран тата сентябрь уйӑхӗнче, август уйӑхӗнче гагаузсем патне каясшӑн, кайран тата Киргизине каясшӑн и тата ытти халӑхсем тӑрӑх, ют патшалӑхсем тӑрӑх ҫавӑн пек ҫӳресшӗн. И материал каларӑм вӗтӗ, пухма, пухмалла пулать. Эпӗ мӗнле темӑпа? Вот ҫыхӑнусем мӗнле пирӗн унта, мӗнле пӗр пек мӗнле пӗр пек исторический, мифологический пур моделрен тытӑнса тата вот мӗн ыттисем Аттила та пирӗн пӗр пулмалла пӗр тымарсенчен. Тата мӗн кашни халӑх мӗнле уйрӑммӗш пур унта. Ӑна вӗт историпе, ӑна тата религи енӗпе питӗ нумай уже улшӑнса пычӗ пирӗн. Мусульманство енӗпе пӗр культура унта тухса кайрӗ. Пирӗн ӗлӗкхи ҫавӑн пек ӗлӗкхи турӑсене хисеплекенсем, ну, чӑвашсем, унта ҫав эпир хамӑр культурине хӑвартӑмӑр. Тата христианство енӗпе хӑй культура формироваться туса ҫавӑн пек мӗн пулчӗ. И вӑл уйрӑмсем пур. Тата вот эп каларӑм истори енӗпе пӗр те пур унта, и тата уйрӑмсем те пур. Тата эпӗ истори енӗпе ҫырасшӑн. Тата хальхи пурнӑҫпа. Хальхи пурнӑҫпа мӗнле унта мӗн вӑйлӑ ҫынсем пур. Кашни халӑхӑн. Унта Чингиз Айтматов, Алжас Сулейменов, Шаймиев политик питӗ вӑйлӑ вӑл мӗн историнче юлчӗ. Тата пирӗн, пирӗн те чӑвашӑн питӗ нумай унта. И вот ҫав мӗнсене, паллӑ ҫынсене те современный, хальхи пурнӑҫри, вӗсене тоже хӑварасшӑн. Тата унта мӗнле пурӑнаҫ, быт темелле вырӑсла каласан. Вот. Ытти, ытти япаласем. Питӗ материал пысӑк пухма пулать. Ҫавӑнпа вот пӗрремӗш хут ҫавӑнта хутшӑнтӑм та кайрӑм. Ну, шанса, что эп унта пухап тесе. Пӗтӗмлешлетсе каласан, кӗскен кӑна ӗнтӗ, тӗрӗс ӑнлантӑм тикки. Эсӗр, Владимир, ҫак чун ҫӳревре ҫӳресе тата палӑртнӑ унта ытти халӑх тӗрӗк халӑхӗсем патне кайса ҫак тӗрӗк халӑхӗсем хушшинче ӗлӗкхи, паянхи мӗнле пӗрпеклӗх тата уйрӑмлӑх ҫак тӗрӗк халӑхӗсем хушшинче пур, ҫавна сӑнарласа скульптурӑсем ҫинче кӑтартса парасшӑн ӗнтӗ. Тӗрӗс. Эпӗ ӑна мӗнле каламалла выставочный материалсем пухасшӑн. Ӑна кайран пысӑк ҫавӑн пек выставка туса кӑтартасшӑн скульптурӑпа. Вӑл теоретически ҫырса пынӑ кӑна мар, вӑл ӑна скульптурӑпа кӑтартмалла. Мӗнле, мӗнле пурнӑҫ унта кашни халӑхӑн, мӗнле исторический мӗнсем, материалсем. Хальхи и кайран вӑл вот интереслӗ пулать. Вӑл пире пурне те ҫавӑн пек мӗнле каламалла, пире ҫыхӑнтарать вӑл, ҫыхӑнтарать халӑхсене. Тӗрӗссипе калатӑп. Тӗлӗнмелле вӑл пысӑк ӗҫ. Тӑватӑ ҫул хушшинчен те эсӗр набросоксем тӑвасшӑн ӗнтӗ, пӗчӗк ӗҫсем. Эскизсем унта, кайран хӑш-пӗрисем портретсем унта, композицисем тӑвасшӑн. А май пулсан, может, халӑх, ытти халӑхсем патӗнче, может, даже пысӑк япаласем лартма пултарап. Вот ҫавӑн пек. Кайран ӗнтӗ пӗчӗккӗн ҫак ӗҫ вӑл темиҫе ҫула тӑсӑлмалли япалах ӗнтӗ вӑл. Паллах, паллах, вӑл ҫавӑн пек пулмалла. Вӑл пулать, мӗнле каламалла, вӑл ман проект вот ҫавӑн пек, вӑл ҫыхӑнтаракан ҫынсене, пирӗн тӗрӗк халӑхсене, пирӗн вӗт пӗр тымартан тухнӑ ҫынсем, вӗсем вӗт, мӗнле каламалла, халӗ калатпӑр вот, расна ҫав культура енӗпе, ну, ӗлӗкхи, авалхи вӑл пӗр, пӗр пулнӑ. И ҫавӑнпа шыраса ҫӳретпӗр эпир. Шыратпӑр, ҫӳретпӗр. Хам куҫпа курасшӑн ӑна. Вот, мӗнле унта. Питӗ пысӑк халӗ уяв пулать унта. Ытти халӑхсем те пурте пыраҫ унта. Пысӑк ӗҫ пулмалла сире сунатӑп, Владимир. Ӑнӑҫусем ҫак чун ҫӳревре, ытти ҫӳревсенче хутшӑнса хӑвӑра мӗнле кирлӗ ӗҫсем тупса пӗчӗккӗн ҫак ӗҫе пуҫарса яма сунатӑп сире. Хаклӑ телекуракансем, ман патра ӗнтӗ каллех чӑваш халӑхӗшӗн пысӑк ҫын, чӑваш улӑпӗ. Ман ҫумра тӑрать Микулай Плотников. Кӑҫал ҫичӗ ҫул пулать ӗнтӗ. Вӑл чӑваш сайтне йӗркелесе тытса пырать. Тӗлӗнмелле ҫак юлашки ҫулсенче, мӗнле калас вӑл, кашни чун-чӗревре хутшӑнса пырать. И тӗлӗнмелле. Ҫавӑн пек конкурс формӑллӑ, блок формӑллӑ чун-чӗреве кашни утӑма ҫырса парса интернетра кӑларса тӑрать. Пирӗнпе каласан, пирӗнпе пырайман ҫынсем те ҫав сайта кӗрсе, ҫав уйрӑм темӑна кӗрсе чун-чӗрев 2012 тейӗпӗр, вӗсем кашни пирӗн утӑма пӑхса пирӗнпе чун-чӗревре хутшӑннӑ пекех туйма пултараҫҫӗ. Микулай, кӗскен каласа пар-ха хӑвӑн сайт пирки, хӑвӑн ҫак блог теми пирки ӑҫтан ҫуралса кайнӑ вӑл сан, мӗнле вӑйсем сана пулӑшса тӑраҫҫӗ ҫак ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса пыма чӑваш халӑхӗшӗн? Ну, сайта тӑвас шухӑш ӗнтӗ ман ҫуралчӗ ҫичӗ ҫул каялла. Ӗнтӗ хӑй шухӑшӗ ҫуралнӑранпа ҫичӗ ҫул иртрӗ те ӗнтӗ сайт тӑвасси ҫав ҫӑмӑл ӗҫ мар унта пӗр уйӑх кӑна иртмест, унта темиҫе уйӑх иртет сайтне тумашкӑн. Вот сайтне тунӑ хыҫ туса ҫитерсе ӗнтӗ вот 2002 ҫулхи авӑнӑн ҫиччӗмӗшӗнче вӑл ҫав кун ӗнтӗ пирӗн ӗҫлеме пуҫларӗ ӗнтӗ. Ҫапла май кӑҫал ҫичӗ ҫул пулать ӗнтӗ. Ҫак чун-чӗревӗн сайтне тӑвасси те ҫуралчӗ мӗнле. Тӗнчере ҫул ҫӳревҫӗсем нумай. Хӑш-пӗрисем катер ҫинче ларса тӗнче йӗри-тавра ҫаврӑнаҫҫӗ, теприсем велосипедпа ҫӳреҫҫӗ. Кашни вӗсем тӗнчене кӑтартас тесе уйрӑм блок ертсе пыраҫ. Вӗсен ҫул ҫӳревне сӑнакансем вӗсем ӑҫта пӑхса пымашкӑн ӗнтӗ. Ҫапла май ҫак пӗрремӗш ҫул кайса килнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫак чун ҫӳревӗн сайтне туни питӗ усӑллӑ пек ма туйӑнчӗ ӗнтӗ. Ҫапла май эп вот виҫӗ ҫул каялла ӑна турӑм та ӗнтӗ. Вот 2010, 11, кӑҫал 12. Ҫак виҫӗ ҫул хушшинче ҫак сайт урлӑ пирӗн ҫак чун-ҫӳрев епле пыни пирки сӑнаса пыма пулать. Унта ӗнтӗ кӗскен ӗнтӗ пӗтӗмпех пӗтӗмпех тӗплӗн ҫырса пыман ӗнтӗ, ну чи кирли, может, куракансене вӑл фотографи и кӗскен ӑнлантарса пани. Ӑҫта эпир ҫитнӗ, мӗн тӑватпӑр эпир, малалла пирӗн мӗнле тӗллевсем. Тата, Микулай, каласа пар-ха хӑвӑн сайт пирки, чӑваш сайчӗ пирки. Ун пек, калӑпӑр, ҫавӑн пек контентлӑ пирӗн тата чӑваш халӑхӗшӗн пур-и ҫавӑн пек сайтсем? Паллах, пур ӗнтӗ. Эп чи малтан чӑвашлӑхшӑн ӗҫлеме пуҫларӑм те Википедин чӑваш уйрӑмӗнче. Ну, анчах та Википедия вӑл, мӗнле калас, вӑл хӑйне кура уйрӑм патшалӑх вӑл, вӑл хӑй проекчӗ те чӑвашӑн мар вӑл. Леш тинӗс леш енчи американ халӑхӗн проекчӗ теме пулать ӗнтӗ. Ну, паллах, ӗнтӗ ирӗклӗ энциклопедире шутланать ӗнтӗ. Ну, ҫавах та мӗнле калас, вӑл пирӗн мар вӗт-ха. Унта йӗркисем те пирӗн те мар, хӑйсемле ӗнтӗ. Сӑмахран, пӗр-пӗр материала вырнаҫтарма право ҫук пулсассӑн, автор прави ӑна хӳтӗлет пулсассӑн, ӑна Википедине вырнаҫтарма май ҫук ниепле те. Чӑваш халӑх сайтӗнче вара эп ҫавӑн пек йывӑрлӑхсенчен сирес тесен те уйрӑм сайт тӑвас терӗм ӗнтӗ. Унта ятарлӑ сайт валли хатӗрленӗ материалсем кӑна мар, ытти ҫӑлкуҫсенчен илнӗ материалсем те унта вырнаҫнӑ. Вӗсене вырнаҫтарнӑ унта мӗнле тӗллевпе? Ҫав сайтри ятарласа хатӗрленӗ материала туллирех кӑтартма тесе ӗнтӗ, ну, ятарлӑ каҫӑсем вырнаҫтарса ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн 2005 ҫулта ятарлӑ сайтсем ӗнтӗ, хаҫатсен, журналсен ҫуккӑччӗ. СМИ-21 текен сайт та ун чухне ӗҫлеместчӗ. Ҫавӑнпа та хаҫатсенче интереслӗ материалсем, сӑмахран, нумай тухса тӑрать. Вот вӑл хаҫат тухать те вот пӗр кун, вӑл миҫе, пӗр эрне, уйӑх вӑл материалпа ҫын интересленет. Кайран вӑл вулавӑшсене, архивсене кайса выртать те унпа паллашакан ҫын ҫукпа пӗрех пулса тӑрать ӗнтӗ. А интернет вӑл мӗнпе паха вӑл? Интернетра вырнаҫтарнӑ япалана енчен те ӑна шыравҫӑ тупнӑ пулсассӑн, Яндекс е Google тупнӑ пулсассӑн ӗнтӗ, кам та пулин ҫав материалпа интересленет пулсассӑн, ӑна ҫав шыравҫа кӑтартать пулсассӑн, вӑл ҫав шыраканни ун ҫине тухма пултарать, унпа паллашма пултарать. Архивсене кайса курмасӑрах. Ҫавӑнпа меллӗ ӗнтӗ. Чӑнах та пысӑк ӗҫ вӑл ҫав енне аталантарса пыни. Тата унсӑр пуҫне эс нумай паянхи кун ӗҫсем тӑватӑн ҫамрӑксемпе, чӑваш ачи-пӑчисемпе ӗҫлетӗн эс. Хамӑрӑн республикӑри чӑваш ачисемпе кӑна мар, Пушкӑрт енчи, Тутар Республики енчи, Ульяновск, Пенза, Саратов облаҫ енче пурӑнакан чӑвашсемпе. Нумай пулмасть, ну, эпир яланах санпа ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Темиҫе астӑвасса иртрӗ конкурс. Ҫак ача-пӑча сӑвӑ ҫырулӑх енӗпе. Ҫав проекта каласа пар-ха кӑштах кӑна проект пирки. Ну, е ман хамӑн тӗллев шутне ӗнтӗ шутлатӑп, вӑл чӑваш чӗлхине анлӑрах усӑ курма майсем туса парасси, чӑваш чӗлхине аталанма пулӑшасси ӗнтӗ. Ҫав ӗҫе ӗнтӗ аталантарассине хальхи вӑхӑтри технологисене чӗлхене хальхи вӑхӑтри технологисене кӗртсе ямасӑр ниепле те май ҫук. Мӗншӗн, сӑмахран, ачасем вуламаҫҫӗ халь? Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра ачасене кӑсӑк сюжетлӑ хайлавсем интереслентереҫҫӗ. Пирӗн чӑваш ҫыравҫисем, шел пулин те, фантастика, приключени евӗр жанрсемпе ытлашшиех ҫырсах каймаҫҫӗ. Пирӗн ҫыравҫӑсем те вӗсем, мӗнле калас та, ватӑ ҫынсем ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра. Чи ҫамрӑккисем те вӗсенчен пӗр 40 50 ҫулсенчисем ҫамрӑк ҫыравҫӑсем шутланаҫҫӗ. Танлаштарса пӑхсассӑн вара, вот вырӑс литературипе танлаштарсассӑнах ӗнтӗ, айкка каймасассӑн ӗнтӗ, вӗсен ҫамрӑк ҫыравҫӑсем те вӗсен ҫыраҫҫӗ, вӗсен кӗнекисене вулаҫҫӗ. Вӗсен, паллах, чӗлхи ытлашшиех илемлӗ мар, но вӗсем вулакана илӗртеҫҫӗ кӑсӑк сюжетсемпе ӗнтӗ. Ҫак фантастика ӑмӑртӑвне ӗнтӗ е шӑп та лӑп ҫав тӗллевпе йӗркелесе ӗнтӗ ҫамрӑк ачасене, шкул ачисене ҫырас еннелле туртасси. Хальхи ҫыравҫӑсем кайсассӑн вӗсем вӗсен вырӑнне йышӑнччӑр. Пирӗн ҫыравҫӑсен ӑрӑвӗ ан татӑлтӑр тесе ӗнтӗ. Ҫав проект мӗн ятлӑччӗ-ши вӑл? Пирӗн вӑл фантастика конкурсӗ ятлӑ ӗнтӗ. Эпир ӑна кашни ҫул ирттеретпӗр тӗрлӗ тематикӑсемпе. Кӑҫал иртет вӑл пирӗн ҫӑлтӑр тематикипе. Вӑл томсемпе тухать-ха, ҫапла-ха. Халь миҫе томлӑ тухрӗ вӑл ҫав кӗнекисем? Ну, вот пӗлтӗр, пӗлтӗр мар, виҫӗм ҫул пирӗн Чӑваш халӑх сайчӗ 5 ҫул пултарнӑ ятпа ҫав икӗ ҫул хушшинче ӑмӑртусенче мала тухнӑ хайлавсене эпир кӗнекен кӑларас терӗмӗр ӗнтӗ. Ҫав ҫул ӗнтӗ вӑл пире питӗ килӗшрӗ 2010 ҫулта. Ачасем те, ачасем те хавхаланчӗҫ вӗсен хайлавӗсем кӗнекен тухнипе. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр ӗнтӗ вара эпир малтанхи ӑмӑртура хутшӑннӑ хайлавсене малти вырӑнсене тухнисене кӑна мар, пурне те пичете юрӑхлисене пурне те кӗртрӗмӗр, пичетлерӗмӗр. Кӗнекене Кӗнеке хӑтлавӗ иртрӗ кӑҫал, ҫук, кӑҫал мар, пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче кашни ҫыравҫӑ ҫав кӗнекене кӗнӗ хайлавӑн кашни авторӗ ӑна питӗ хавхаланса йышӑнчӗ. Кашнин питӗнче савӑнӑҫ пурччӗ. Тата унсӑр пуҫне эс халь нумай пусӑм тӑватӑн тӗрлӗрен программӑсем пирки. Ҫав программӑсем тӗрлӗ йышши Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla Firefox браузерсем ҫине лартмалли приложенисем темелле-ши ӗнтӗ, мӗнле каламалла, программӑсем тӑвасси пирки. Тӗслӗхрен, эп илтнӗ тӑрӑх ӗнтӗ, ҫав вырӑсларан чӑвашла куҫармалли программӑсем тата ытти те тӗрлӗрен программӑсем пирки ӗҫлетӗн эс. Кӗскен каласа пар-ха, ҫав, ҫав енӗпе мӗнле паянхи кун аталанусем тата мӗскер тӑвасшӑн эс? Хӑвӑн вӑрттӑнлӑхна уҫса пар-ха тарасшӑн. Ну, чӑваш чӗлхи те каларӑм-ҫке-ха. Аталанас пулсассӑн ун хальхи паянхи пурнӑҫӑн кашни сферӑра ун пулмалла. Ҫавӑнпа та онлайн сӑмахсарсем те ӗнтӗ, словарьсем те, чӑвашла программӑсем те пулмалла ӗнтӗ. Браузерсем те маршрутпа чӑвашла пулмалла ӗнтӗ. Халь эпир вырӑслисене усӑ куратпӑр та. Анчах та чӑвашлине тен хӑш-пӗрисене чылай пайне йышӑнма йывӑр пулин те чӑвашлисем, чӑвашлисем те пулмалла. Вӑл хӑнӑхнинчен кӑна килет. Пӗрре-иккӗ ӗҫлесессӗн халӑх лайӑхрах йышӑнать. Ӗмӗтсем паллах пысӑк, анчах та хама пӗччен ытларах ӗҫӗн ытларах пайне хам пӗччен туса пынӑран ӗнтӗ ӗҫсем хӑвӑртах пымаҫҫӗ. Майӗпен кӑна шӑваҫҫӗ-ха. Ҫынсем пулсассӑн ӗнтӗ, паллах, лайӑхрах. Тата сан тӗлӗнмелле суту-илӳ пасарӗ пур. Кӗнеке, аудио, ну, лавкки тейӗпӗр. Паянхи кун унта нумай кӗнеке пуххи пуҫтарнӑ. Аудио кӗнеке, юрӑсен пуххисем, видеоматериалсем. Ҫавӑн пирки кӗскен каласа пар-ха, вӑл ман шутпа тӗлӗнмелле хамӑр республикӑра пурӑнакан чӑвашсене валли кӑна мар, инҫетри регионри чӑвашсене валли пысӑк пӗлтерӗшлӗ лавкка пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн ну, Шупашкарта, Чӑваш Республикинче пурӑнакан чӑвашсем вӗсем пурпӗр хулана килсе е унта районсенче те уйрӑм пӗчӗк-пӗчӗк лавккасем пур, ӑҫта туянма пулать. А урӑх тулашри республикӑра пурӑнакан чӑваш ҫыннисене валли, ҫамрӑксене валли вӑл енчен кӑштах йывӑртарах. Ун пек материалсем тупма йывӑр. Ҫав ӗҫ пирки каласа пар-ха тата кӗскен. Ну, ӗнтӗ лавкки пирки каласассӑн сум ятлӑ. Чӑнах та унта туянакансен ытларах пайӗ республика тулашӗнчен. Эпӗ ӗнтӗ ӑна, паллах, йӗркеленӗ чухне республика тулашне кӑна мар, Чӑвашра пурӑнакан халӑхшӑн та ӗнтӗ тусаччӗ ӗнтӗ. Ҫав, ну, тӗллевӗ ман пӗтӗмӗшле ӗнтӗ тӑвас килетчӗ ӗнтӗ. Ну, хальхи вӑхӑтра фактсем ҫапларах, ытларах республика тулашӗнчи халӑх туянать. Ну, тата ӗнтӗ мӗнле калас, лавккине ытлашшиех рекламӑламан та ӗнтӗ. Вӑл хӑй пурнӑҫӗпе пурӑннипех ӗнтӗ унта хальлӗхе туянакансем унта пырса кӗреҫ. Ҫапла май ӗнтӗ, ҫапла май пулса тухать-и? Чӑвашра пурӑнаканнисем вӗсем шырамаҫҫӗ-ҫке-ха ҫав чӑваш литературине, чӑваш аудиодискӗсене, чӑваш видеофильмӗсене. Вӗсемшӗн вӗсем ҫав япаласене Шупашкартах тупма пулать пӗр йывӑрлӑхсӑр. Ҫавӑнпа вӗсем тулашрисем лавккана хӑвӑртрах шыраса тупаҫ пуль-ха ӗнтӗ. Ну, хальлӗхе унта таварсен йышӗ 350 тавар патнелле ӗнтӗ. Унта вот халь мӗн ҫитмест, вӑл сувенирсем. Шел пулин те, сувенир сутакансемпе калаҫса татӑлма йывӑр. Енчен те ман лавкки ӗнтӗ вӑл лавкках мар ӗнтӗ, Эп ытларах туянакан мӗнле кӗнеке, мӗнле диск туяннине кӑтартнӑ хыҫҫӑн эп вӗсене сутакансем патне кайса туянатӑп та туянаканни патне почтӑпа ярса паратӑп ӗнтӗ. Ҫапла май ӗнтӗ ман служба доставки пек евӗр кӑна ӗҫлет-ха ӗнтӗ хальлӗхе. Сувенирсем калас пирки калас пулсассӑн, унта вӗсене тӑвакансем чылай та, вӗсемпе хальлӗхе калаҫса татӑлнисем ман ҫук-ха. Тата кашни сувенир вӑл пӗр экземплярпа пулать. Ӑна интернет-магазина вырнаҫтарсассӑн ӑна, мӗнле калас, ӑна е хамӑн туянса хумалла, а туянса хурсассӑн вара те вӑл каять, те каймасть. Те ӑна илеҫ, те ӑна илеҫ, те илмеҫҫӗ ӑна. Ҫавӑнпа та унта шанса пӗтерме май ҫук. А вот сувенирсем тӑваканнисем патне кайса илмелле тӑвас пулсассӑн ӗнтӗ туянаканни тупӑнсассӑн. Анчах та кунта та тепӗр йывӑрлӑх пур. Тен, туянаканни тупӑннӑччен сувенир тӑваканни ӑна тен сутса та янӑ уже. Ҫавӑнпа та хальлӗхе вӑл енӗпе кӑштах йывӑрлӑхсем пур-ха. Ну, анчах та сувенирсем ыйтаканнисем пур. Тата эпир пӗлмен мӗнле ӗҫсемпе ӗҫлетӗн? Ӗҫӗсем ӗнтӗ. Ну вот ман хамӑн ӗмӗт ӗнтӗ вӑл питӗ вот ҫав чӑваш халӑх сайтӗнчи электронлӑ вулавӑша анлӑлатасси. Унта тӗрлӗ-тӗрлӗ хайлавсене, ну, вулавсенче те тупма май ҫук хайлавсене унта вырнаҫтарасси. Тата ман тӗллев, тепӗр тӗллев вӑл чӑвашла сайтсен йышне ӳстересси ӗнтӗ. Ҫавна май ятарлӑ шутлавҫӑ та еп йӗркелеме пуҫласа. Анчах та вӑхӑт ҫитменнипе хальлӗхе вӑл пурнӑҫлансах ҫитейман-ха. Унта кӑштах тӳрлетмеллисем пур. Ҫак чун-чӗре сайтне те кӑштах кунта информаципе тултармалли пур-ха ӗнтӗ. Чӑваш халӑх сайтӗнче те чылай материал кӗртмелли пур. Сӑмахран, ман питӗ хамӑн чӑваш халӑх сайтӗнче кашни ял пирки информаци лартас килет. Хальхи вӑхӑтра шел пулин те Чӑвашри пин ялтан пӗр 50 ялне кӑна сӑнласа панӑ-ха. Ман мана чӑваш халӑх сайтӗнчи информацине епле пани те хӑш-пӗр чухне килӗшмест. Ҫав информацие ҫӗнӗлле ҫӑмӑлрах формӑпа пани те, может, ҫӑмӑллатни те, может, кирлӗ. Вӑл енпе те эп ӗҫлесшӗн. Сӑмахран, ну, тӗслӗх кӑна илсе паратӑп. Питӗ кирлӗ Чӑваш Ен тулашӗнчи чӑваш ялӗсен чӑвашла ячӗсем. Пин карттӑсем пур, анчах карттӑсем ҫинче таҫта та вырӑсла ятсем кӑна. Чӑвашсем пит ҫуккӑ. Хӑш-пӗр чухне ҫӑлкуҫсенче чӑвашла ятне кӑна кӑтартнӑ. Анчах та хӑш ялӗ пирки унта пырать, ҫавна май тупма та йывӑр. Тӗслӗх вырӑнне илес пулсассӑн, ак Тутарстан Республикинчи пӗр яллах нумай пулмасть шырама тиврӗ. Чӑвашла ял ятне пӗр ҫӑлкуҫра кӑтартнӑччӗ те, хӑш ялӗ пирки пынине пӗлмеллеччӗ. Ну, анчах та Сувар хаҫатӑн сайчӗ пур ҫӗртрех ҫав ялӑн чӑвашла ячӗ ниҫта та ҫук иккен. Аран-аран шыраса тупмалла пулчӗ. Ҫавна май ҫавнашкал информацие информацие сайтра вырнаҫтарсассӑн питӗ вырӑнлӑ пулмалла пек. Тата ман питӗ пысӑк ӗмӗт ӗнтӗ вӑл хӑҫан та пулин чӑвашла карта кӑларасси. Хальхи вӑхӑтра вырӑсла ятсемпе карттӑсене усӑ курнӑран ялсен чӑвашла ячӗсем манӑҫа тухса пыраҫ. Мана вӑл питӗ хумхантарать ҫав ҫакӑ. Ку паллах ӗнтӗ манӑҫ мар та ӗнтӗ. Ну, анчах та кам та пулин ҫав ӗҫе хӑяла илсе пурнӑҫласассӑн манпа питӗ ырӑ ӗҫ тунӑ пулӗччӗ вӑл. Аван. Ҫак чунҫӳревсем эс пирӗнпе юлашки ҫулсенче кашни ҫулах хутшӑнса пыратӑн. Сана ҫак чунҫӳрев мӗн парать тата мӗн парать-ши вӑл чӑваш халӑхне? Ҫакӑнта чунҫӳревҫӗсем хӑйсене валли мӗн тупаҫҫӗ? Ну, маншӑн те чунҫӳрев вӑл чӑвашлӑхшӑн ҫунакан халӑхпа пӗрле вӑхӑт ирттерни. Кунта чунҫӳреве чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш чӗлхишӗн чунӗ пӑшӑрханакан ҫынсем кунта нумай. Вӗсен кашнин, мӗнле калас, чӑвашлӑха ҫӑлмалли меслетсене вӗсем хӑйӗнле кураҫҫӗ. Ҫавсемпе паллашни те маншӑн питӗ усӑллӑ. Иккӗмӗшӗ ӗнтӗ мана ҫакӑнта мӗн илӗртет ӗнтӗ вӑл. Вӑл авалхи пирӗн мӑн асаттесем пурӑннӑ вырӑнсене курса ҫӳрени. Вӗсем мӗнле пурӑннӑ, вӗсене вӗсем мӗнле вӗсем пурӑннӑ вырӑнсене курни, может, вӗсен пурнӑҫне лайӑхрах ӑнланма майсем парать. Эпир-ха кунта Тӗмен облаҫӗнче тӑратпӑр-ха та ӗнтӗ. Пирӗн вӑхӑтлӑх пӑтӑрмах сиксе тухнипе ӗнтӗ. Анчах та пирӗн мӑн асаттесем ҫак вырӑнта та вӗсем пурӑннӑ, кунта вӗсем кӗтӳ ҫӳретнӗ пуль-ха ӗнтӗ. Ҫав Алтай тӑрӑхӗнчен Каспинелле, Хура тинӗссенелле куҫнӑ вӑхӑтра. Кунта ҫеҫен хирсем, кунта ҫаврӑнса пӑхатӑн та, кунта кӗтӳ ҫӳретмелӗх, кунта питӗ тутлӑ курӑксем кунта ӳсеҫҫӗ. Сӗткен курӑксем нумай кунта ӳсеҫҫӗ. Вӗсем кунта хӑй вӑхӑтӗнче ахаль кимен тесе тӳрех тавҫӑрса илме пулать. Кунта иртсе пынӑ чухне кӳлӗсем те чылайччӗ. Вырӑнӗ лайӑх ӗнтӗ. Анчах та вӗсем ҫак вырӑна хӑйсем валли суйласа именни ӗнтӗ, вӑл паллах пӗлтерет. Кунта вӗсене мӗн те пулин кунта пурӑнма паман. Е вӑл ытти халӑхсем кунта ҫӳренипе, лӑпкӑ пурӑнма паманнипе е ытти сӑлтавсене пула пулнӑ ӗнтӗ. Е вӗсен кунта Каспи тинӗсне куҫса каясси ӗнтӗ вӗсем пулнӑ хӑйне евӗрлӗ мӗнле пулин тӗллев. Ҫапла май ӗнтӗ вӗсен пурнӑҫне лайӑх курма пулать. Николай, мӗн сунан чӑваш ҫамрӑкӗсене? Ну, чӑваш ҫамрӑкӗсене ман шутпа сунасси вӑл пӗрре кӑна пулма пултарать. Вӑл хӑвӑн тӑван халӑхна юратасси, чӗлхерен вӑтанасси, вӑтанма кирлӗ марри. Тӑван чӗлхешӗн 150% таран ӗҫлеме пултарасси. 100% кӑна мар, 150%. Сӑмахран, ӗҫ кодексӗпе ҫыннӑн кунӗпе 8 сехет ӗҫлемелле пулсассӑн, 12 сехет Ӗҫлеме те хатӗр пулмалла. Юрать, пысӑк тав, Микулай. Питӗ хавас ҫакӑн пек хӑватлӑ 24 хут кӑҫалхи чунҫӳревре хутшӑнса хутшӑнса чӑваш халӑхӗшӗн пысӑк ӗҫсем тунишӗн сан тайма пуҫ пысӑк тав. Сана сунатӑп телей, ӑнӑҫу, вӑй-хӑват, пысӑк ҫитӗнӳсем, тарӑн шухӑшлӑ проектсем, вӗсем пурте сан пурнӑҫланччӑр. Хӑв кӑна мар, сана санпа пӗрле явӑҫса пулӑшса ӗҫлекенсем те сан умӑнта, ҫулунта тупӑнса тӑччӑр. Телей сунатӑп сана, Микулай. Ӑнӑҫусем сунатӑп. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пул. Халь манпа юнашар ларать ҫак чунҫӳреве йӗркелекенни, чӑваш улӑпӗ Ульяр Цыпленков. Ҫак чунҫӳрев ӗнтӗ кӑҫалхи каларӑм 24-мӗш хут каятпӑр. Ульяр, каласа пар-ха тархасшӑн, телекуракансене паллаштарӑр. Ӑҫтан ҫуралса кайнӑ ҫак чунҫӳрев? Миҫе ҫул каялла вӑл пулса кайнӑ? Кӗскен-кӗскен пӗтӗм енне кӑтартса. 1989 ҫулта кӗркунне ӑна комсомол обкомӗн идеологи секретарьне суйларӗҫ, альтернативный меслетпе ӗнтӗ. Пилӗк кандидатран эпӗ ӗнтӗ ҫӗнтертӗм. Вара ун чухне чӑваш ҫак ӗнтӗ комсомол обкомӗнче хӑйне евӗрлӗ пирӗн чӑваш национал-патриочӗсен штабӗ пуҫтарӑнать ман кабинетра. Эпир ӗнтӗ нумай-нумай пуҫарусем ун чухне турӑмӑр. Сӑмахран, ҫамрӑксен чӑвашла хаҫатне кӑларма пуҫларӑмӑр паянтан. Вот, ритмы чувашсем ун чухне ҫанча ҫуралса пычӗҫ пирӗн. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫакӑн пек чӑвашлӑха ҫыхӑннӑ япаласене эпир кӗртрӗмӗр хамӑрӑн комсомол обкомӗн ӗҫне. Ҫавӑнтан ӗнтӗ пӗр вӑл шухӑшчӗ ҫамрӑксене хамӑрӑн ӗлӗкхи авалхи вырӑнсене паллаштарасси. Уйрӑмах ӗнтӗ Пӑлхар патшалӑхӗпе ҫыхӑннине ун чухне эпир ытлашши аякка пӑхман. Вӑт пулнӑ чӑваш Пӑлхар, Пӑлхар патшалӑхӗ, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ. Вӑл пирӗн асаттесен чӑвашсен ӗнтӗ пулнӑ хӑйне евӗрлӗ йӑви Атӑл ҫинче. Унта пулнӑ хуласем ҫав вырӑнсене кайса курмалла-ха тесе. Маларах унта пӗрерӗн, икшерӗн ҫӳренӗ пулнӑ пирӗн Сӑвара, сӑмахран акӑ, Стандр Пиккӑлсем, Станислав Юхтарсем, Мустаевсем ҫӳренӗ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӗсем пӗрерӗн, икшерӗн кӑна ӗнтӗ ҫӳренӗ. Вара 1990 ҫулта эпир ӗнтӗ пӗрремӗш хут икӗ пысӑк автобуспа хамӑр ӗнтӗ комсомол обкомӗ панӑ автобуссемпе карӑмӑр Пӑлхара. Пӑлхара эпир ун чухне калӑпӑр Теччӗ урлӑ. Теччӗре ӗнтӗ кӗтӗмӗр Ҫеҫпӗлӗн музейне, вӑл вӗреннӗ ӗнтӗ педучилищӑна. Кайран вара Атӑл тӑрӑх ӗнтӗ мӗнпе речной трамвай тетчӗҫ ӗнтӗ унта вӑхӑтра. Ҫавӑнпа каҫрӑмӑр Пӑлхара. Унта эпир ӗнтӗ ҫӗр каҫнӑ пӗрре те, экскурси тунӑ, вара каялла таврӑннӑ. Иккӗм кайран уже 1991 ҫула тӗплӗнре те хатӗрленме пуҫларӑмӑр эпир. Уже нумайтарах ҫынсем. А вот 1992 ҫулта вара ҫак чун-чӗреве эпир чӗнтӗмӗр пӗтӗм Раҫҫейри чӑваш ҫамрӑкӗсене. Вара пирӗн пата килчӗҫ Пензӑран та, Саратовран та, Самарӑран та, Пушкӑртстанран та. Мӗнпурӗ ҫичӗ автобуспа эпир вара пӗрремӗш хут Пӑлхара кӑна мар, вара ҫитрӗмӗр Сӑвара та ҫитрӗмӗр, Пӑлхара та ҫитрӗмӗр. Пӳлере каясшӑнччӗ, анчах та ҫанталӑк пӑсӑлса кайнипе ун чухне эпир Пӳлере ҫитеймерӗмӗр. Вот ҫавӑнтанпа ӗнтӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫак ӗнтӗ чун-чӗре юхӑмӗ вӑл анлансах пырать, анлансах. Эпир ӗнтӗ кайран виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ҫулсенче юпасем лартма пуҫларӑмӑр. Пӗрремӗш юпана эпир лартрӑмӑр Сӑварта. Ӑна ӗнтӗ Федор Иванович Мадуров пуҫарнипе. Вӑл питӗ мӑнаҫлӑ юпа пулчӗ. Кайран эпир юпасем лартнӑ ӗнтӗ Пӳлерте, Пӑлхарта, Кӑнна Кушкинче, Элшелте, Муром хулашӗнче, Силпире. Силпире, сӑмах май каласа, эпир ӗнтӗ юпа кӑна мар, тата икӗ ҫӑлкуҫа та пураласа хӑвартӑмӑр. Пӗлтӗр ӗнтӗ Дагестанра пулса Дагестанра юпа лартса хӑвартӑмӑр. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ юхӑм пулса кайрӗ тейӗпӗр. Мӗншӗн тесен кашни ҫулах ҫынсем уже кӗтсех тӑраҫҫӗ. Ӗнтӗ ҫак чун-чӗрепе хутшӑнакансене ӗнтӗ эпир чунташ текен хисеплӗ ят паратпӑр. Укҫа-тенкӗ пуҫтаратпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал, сӑмах май каласан, ӗнтӗ аслисем 9000 тенкӗ пуҫтартӑмӑр кашнийӗшӗнчен. Ҫамрӑксенчен 4000 тенкӗ пуҫтарса автобус илсе 48 ҫын ӗнтӗ Алтайра Атӑл Туҫи Алтая пирӗн каймалла, мӗншӗн тесен пирӗн ӗнтӗ асаттесен, гунсен ӗнтӗ вӑл сӑпки те эпир пирӗн халӑхӑн сӑпки. Вӑл ӗнтӗ, паллах, Туҫи Алтай, эпир Алтайран тухнӑ. Ҫав вырӑнсене ҫитсе хамӑрӑн асаттесене эпир асӑнса эпир ӗнтӗ чӳк тӑвасшӑн, юпа лартасшӑн. Тата ҫак ӗнтӗ Туҫи Алтайри халӑх икӗ ҫулта пӗрре тӗлӗнмелле вӑйлӑ уяв ирттерет. Ӑна пирӗн Акатуйпа танлаштарма пулать ӗнтӗ вӑл пӗтӗм тӗрӗксен ҫавӑн пек хӑйне евӗр улӑп вӑййисем пулнӑ вӗсем. Ӑна ӗнтӗ вӗсем эн ойлым теҫҫӗ. Урӑхла каласан, пӗтӗм халӑх уявӗ. Вот икӗ ҫулта пӗрре пулнине шута илсен те кӑҫал пире вӗсем чӗнрӗҫ. Ыран ӗнтӗ вӗсен унта хӑнасем пуҫтарӑнаҫҫӗ, 29-мӗшӗнче ӗнтӗ уҫаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ планпа паян каҫпа унта ҫитесшӗнччӗ ҫӗрле. Анчах та шел пулин те ҫул ҫинче пӗтӗмпех ӗнтӗ шута илейместӗм пуль ҫав. Вот автобусӑн калӑпӑр подшипникӗ пирӗн ҫӗмрӗлсе карӗ те халь ӑна Омск хулинче ун пек автобуссем ҫӳремеҫҫӗ иккен Германи автобусӗсем. Омск хулинче Яппун тата Корея автобусӗ мана нумайтарах ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн халь автобус хуҫисем пире валли ҫак ӗнтӗ подшипнике Мускавранах самолетпа ярса парса ыран кӑна ӗнтӗ Омски аэропортран ҫак подшипника ӗнтӗ илсе лартса ӗнтӗ малалла кайма пултаратпӑр. Хальлӗхе эпир он ӗнтӗ никам та уншӑн йӗрсе сӑмсане усса лармасть. Эпир ӗнтӗ ҫур сехет хушшинче вон палатка лартрӑмӑр, лагерь турӑмӑр. Халь ӗнтӗ кӑвайт ҫунать, пирӗн хуран. Эпир ӗнтӗ ҫул ҫине ялан ҫӗмӗт тухатпӑр, мӗнле калас. Автономно темелле кӑҫта пире ҫӗр, калӑпӑр ӗнтӗ, ҫӗр каҫ пулать, кӑҫта эпир чарӑнма пултаратпӑр. Пирӗн хамӑрпа пӗрле шыв та пур, палаткӑсем те пур, ҫимелли те пур. Ҫавӑнпа та эпир паян ҫакӑнта ӗнтӗ ҫул хӗрринче Омск ҫитиччен 30 километрта ҫӗр каҫатпӑр. Вон кунта репетици пирӗн пулать, Оринино хорӗсем. Вот Илтимер вон ӗҫлет. репортажсем тӑвать. Урӑхла каласан, вӑхӑчӗ ӗнтӗ вӑл пустуй харама каймӗ-ха, эпир ӑна усӑллӑ ӗҫсем тӑвӑпӑр. Ӗнер ӗнтӗ, эсир ӗнтӗ пӗлетӗр, Хурам, Хурамал, Чӑваш Хурамалӗнче пире тӗлӗнмелле вӑйлӑ пире кӗтсе илчӗҫ. Василий Васильевич Николаевӑн вилтӑпри ҫине пырса ӗнтӗ пуҫ тайрӑмӑр, чечек кӑшӑлӗ хутӑмӑр, ҫӑкӑрна асӑнса илсе хушрӑмӑр унта эпир. Кайран вӗсен ялӗнче вӗсен вӑйӗпе те, пирӗн вӑйпа та тӗлӗнмелле вӑйлӑ концерт пулчӗ. Пире вӗсем унта лайӑх, тӗлӗнмелле аван кӗтсе илчӗҫ хуҫисем, апат ҫитерчӗҫ пире вӗсем, пӑхрӗҫ, хӑналарӗҫ. Вот эпир ӗнтӗ ҫӗрӗпе килнӗ. Вот ҫур ҫитсе виҫҫӗре Эпир чӑтаятпӑр, а вот автобусӗ чӑтаймарӗ пирӗн кӑшт та кӑна мӗн турӗ ӗнтӗ. Ҫӗмӗрӗлчӗ те эпир вӑхӑтлӑха. Ну, татах ӗнтӗ план пурпӗрех планпа пурӑнмалла. Ыранхи ӗнтӗ пирӗн ҫапларах ӗнтӗ кунсем. Енчен те пурте йӗркеллӗ пулсан, ҫав пӗр тӑххӑр вуннӑсенче ӗнтӗ эпир ҫак подшипникне илсе килсе лартса каҫпа ӗнтӗ ҫитсе ӳкесшӗн Туҫи Алтая паллах. Вӗсем унта ӗнтӗ шӑнкӑравлаҫ, пире кӗтеҫ, пире валли ӗнтӗ вӗсем унта вырӑнне те хатӗрлесе хунӑ, мунча та хутса хунӑ пулнӑ иккен. Анчах та ӗнтӗ шел пулин эпир паянта ҫитеймерӗмӗр. Кӑшкӑна ӗнтӗ хуҫасене хурлантаратпӑр. Вот ҫапла халӗхе. Ульяр, тата эсир чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперӗ ҫак ҫак пӗрлешӳ пирки кӗскен кӑна каласа пар-ха тарасшӑн. Хӑҫан пуҫланса кайнӑ вӑл? Ҫак пӗрлешӳ вӑл эп сӑнаса тӑнӑ тӑрӑх нумай пысӑк ӗҫсем тӑвать чӑваш ҫамрӑкӗсемшӗн, чӑваш халӑхӗсемшӗн. Ҫакна тесе ӗмӗтленетпӗр-ха ӗнтӗ. Но татах ӗнтӗ ҫав 1991 ҫулта ӗнтӗ ӗҫсем тума палӑртнӑ чухне ҫав ӗнтӗ шухӑш та ҫуралчӗ. Пирӗн калӑпӑр енчен те чӑваш вӑхӑтра ӗнтӗ комсомолӗ те эпир вӑл Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксене пӗрлештерсе тӑнӑ пулсан, анчах та унта чӑвашӗ те, вырӑсӗ те, тутарӗ те унта пурте ӗнтӗ кӗнӗ тейӗпӗр. Унта пӑхса тӑман национальностсене. А вот Раҫҫейре пурӑнакан чӑваш ҫамрӑкӗсене пӗрлештерекен вӑй пулман халиччен. Авӗхе чӑваш халӑхӗ ҫурри ытла пурӑнать республикӑра мар, а республика тулашӗнче. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тӑхӑрӑн пӗрремӗш ҫулта ҫав шухӑш ҫуралчӗ, мӗнле те пулсан Раҫҫейре пурӑнакан чӑваш ҫамрӑкӗсене пӗрлештермелле тесе. Вара вӑл вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх канашӗнче ҫак ыйтупа ӗнтӗ Атнер Петрович Хусанкай ертсе пыракан комисси ӗҫлетчӗ. Эпӗ ӗнтӗ унпа тӗл пулса калаҫрӑм, вӑл каларӗ, Амаска хатӗрӗ 1992 ҫулта пирӗн пӗтӗм чӑваш халӑхне пӗтӗҫтерсе тӑракан организаци ҫуралмалла терӗ. Чӑваш наци конгресӗ атьӑр ҫак ӗҫе пӗрле тӑватпӑр терӗ. Вара чӑнах та 1992 ҫулта Чӑваш наци конгресне йӗркеленӗ чухне вара вырӑнтан икӗ ӗнтӗ аслӑ пухӑва суйланӑ делегатсене. Пӗрремӗшӗнче делегатсем суйланӑ Чӑваш наци конгресс делегачӗсене, иккӗмӗшӗнче те тата суйланӑ пӗрремӗш хут Раҫҫейри чӑваш ҫамрӑкӗсен аслӑ пухӑвне. Вот малтан ӗнтӗ эпир ӑна Чӑваш ҫамрӑкӗсен ассоциаци тесе ят патӑмӑр. Унта ӗнтӗ пӗтӗм Раҫҫейран калӑпӑр чӑваш ҫамрӑкӗсем хутшӑнчӗҫ. Эпир хамӑр ӗнтӗ уйрӑм ӗҫленӗ конгреспа пӗрлех. Вот, вот вара ӗнтӗ ҫавӑн чухне мана ҫак ассоциацин пуҫлӑхне суйларӗҫ. Кайран 1991 ҫулта ӗнтӗ Совет Союзӗ арканнӑ вӑхӑтра пирӗн ӗнтӗ патшалӑх аркансан та пирӗн Чӑваш комсомол организацине эпир тӑватӑ ҫул хушши ӗнтӗ тытса тӑтӑмӑр. Анчах та кайран ҫак организаци те вӑл пирӗн пайланчӗ. Пӗр пайне ӗнтӗ патшалӑх пулӑшакан пайӗ ӗнтӗ вӑл ҫак ӗнтӗ кабинетсенче тӑрса юлчӗ. Пире ӗнтӗ кӑшкӑна национал патриотсене урама кӑларса ячӗҫ тейӗпӗр. Анчах та кабинетсенче юлнӑ организаци тепӗр ҫулталӑкран пӗтрӗ вӑл, ӑна вӗсем хупрӗҫ судпах ӗҫлеме, ӗҫлеме пӗр тесе. А эпир ӗнтӗ вара ҫак Чӑваш ҫамрӑкӗсен ассоциаципе пӗрлешсе вара Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӳне туса ятӑмӑр. Ҫак малтанхи Чӑваш комсомолӗн ялавӗ те, Чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн ялавӗ те ӗнтӗ вӑл пирӗн пулчӗ, пирӗн ялав, хальхи вӑхӑтра та ӗнтӗ вӑл ҫав ялав. Утенхи Чӑваш комсомолӗн тата Чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвне тата Чӑваш ҫамрӑкӗсен ассоциацине пӗрлештерсе ӗнтӗ халь Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар ялавӗ пулса тӑчӗ. Вӑл ӗнтӗ ялавӗн акӑ эмблеми ман куратӑр халь пирӗн мӗнсем ҫине колпак ҫинче ӗнтӗ. Питӗ хитре. Унта ӗнтӗ хӗвел палли икӗ тӑват кӗтеслӗх, вӑл сакӑр кӗтеслӗх пулать. Вӑл ӗнтӗ пӗлтерсе тӑрать. Пирӗн ӗнтӗ эпир икӗ тӗнчере пурӑнатпӑр. Пӗр тӗнче ӗнтӗ чӑваш курнӑ пӗр тӑват кӗтеслӗх. Эпир ӗнтӗ вилсен пирӗн чунсем лекеҫҫӗ тепӗр тӗнчене, тепӗр тӑват кӗтеслӗх. Вот вара икӗ тӑват кӗтеслӗх пӗр-пӗр ҫине хуран та пулса тӑрать тӑватӑ сакӑр кӗтеслӗх. Вӑл ӗнтӗ аса илтерсе тӑрать этеме асту, эсӗ ку тӗнчере кӑна пурӑнмастӑн, кӑҫан та пулсан эс пурпӗрех лекетӗн тепӗр тӗнчене, вара санӑн хальхи пурнӑҫа мӗнле пурӑннӑ эсӗ, ырӑ ӗҫ туни, усал пурӑнни явап тытма, тытмалла сан тесе аса илтерет. Варринче ӗнтӗ вӑл чӑваш графикипе, орнаменчӗпе, эрешӗпе ӗнтӗ эпир турӑмӑр. чечек. Вӑл чечекен те эпир ӑна Ҫеҫпӗл чечекӗ тесе патӑмӑр, мӗншӗн тесен Ҫеҫпӗл Мишши пирӗн ӗнтӗ тӗп идеологсенчен пӗри пулса тӑрать вӑл. Аялти ӗнтӗ ромб вӑл, аялти ромб ӗнтӗ вӑл акӑ. Вӑл чечекӗн тымарӗ. Вӑл ӗнтӗ эпир хамӑрӑн халӑхпа, историпе, йӑла-йӗркепе, тӗнпе ҫыхӑнса тӑнине пӗлтерет. Унран вӑй илсе тӑратпӑр эпир, тымарсем пирӗн ҫантан. Варринче ӗнтӗ икӗ ҫулҫӑ, вӑл йӗкӗтсемпе хӗрсене пӗлтерсе тӑрать. А йӗкӗтсемпе хӗрсем ӗнтӗ ҫӳлте пулас вӑл бутон, пулас чечек. Вот вара ӗнтӗ вӑл шухӑшӗ ӗлӗкхипе вӑй илсе тӑни, хальхи пурнӑҫпа пурӑнни тата малашлӑха, малашлӑха ӗнтӗ ӑнтӑлнине пӗлтерсе тӑрать. Ҫак ӗнтӗ пулас бутон, вӑл хӑҫан та пулсан чечек пулать, тата нумай-нумай вӑрлӑх сапать. Вӑрлӑх сапсан ӗнтӗ тата нумай-нумай-нумай хитре ҫеҫпӗл чечекӗсем шӑтса тухӗҫ. Ҫапла май та ӗнтӗ пирӗн халӑх та малашне малалла та ӗрчесе тӑрассине шаннине пӗлтерет ӗнтӗ вӑл пирӗн элем. Ҫакӑн пек. Ильяр, юлашки вӑхӑтра хам сӑнанӑ тӑрӑх чун-ҫӳрев пирки нумай ҫын интереслене пуҫларӗ. Ыйтаҫҫӗ вӗсем, ыйтусем яланах параҫҫӗ. Чун-ҫӳрев мӗскерле япала вӑл, мӗнпе ҫыхӑннӑ япала вӑл. Тата ҫак 24 ҫул хушшинче, 23 ҫул хушшинче-ха хӑвӑр мӗн сӑнанӑ, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем, мӗнле ылмашӑнусем тата хам та юлашки ҫулсенче яланах хутшӑннипе тӳрех курӑнать нумай калӑпӑр чӑваш халӑх интеллигенцийӗ унта скульпторӗсем те, юрӑҫӑпе сӑвӑҫӗсем те кашни ҫулах тӗрлӗрен ташӑ, фольклор ушкӑнӗсем килсе тӑраҫҫӗ. Каяс текеннисем йышӗ нумайланса та нумайланса пырать. Тата савӑнтарать ӗнтӗ ҫак чун-чӗреве кашни ҫулах ҫӗнӗрен ҫамрӑксем нумайтарах та нумайтарах хутшӑнаҫҫӗ, интересленеҫҫӗ хӑйсен тымарӗсемпе, чӑваш халӑх историйӗпе, йӑла-йӗркисемпе. Кӗскен кӑна ҫавӑн пирки каласа пар-ха тӑрӑшшӑн. Чӑнах та ҫак тен ӗмӗтленнӗ пуль паллах, анчах та ӗнтӗ ҫакӑн пекех анлӑ сарӑлса каять тесе тен шанман та пуль. Мӗншӗн тесен малтан пуҫланӑ тӑват-пилӗк энтузиаст тейӗпӗр, вуншарӑн, вун-вунӑ, вунпилӗк ҫын ҫӳренӗ япала, кайран вӑл ӗнтӗ халь вот кашни ҫулах вуншарӑн-вуншарӑн, ҫӗре яхӑн, 50 ытла, тӑхӑрвун-тӑватшар ҫын ӗнтӗ ҫӳрерӗмӗр. Тата чӑнах та ҫамрӑксем кӑна мар, творчество интеллигенци те питӗ ҫакна хастаррӑн хутшӑнать. Вӗсем ӗнтӗ ҫамрӑксене нумай-нумай интереслӗ япаласем каласа параҫҫӗ. Кӑвайт умӗнче вӗт каласа пани вӑл ҫамрӑка, калӑпӑр, парта хушшинче, калӑпӑр, унта е аудиторире каласа панинчен чылай тарӑнрах кӗрсе вырнаҫать ун чӗрине. Питӗ нумай каласа патма курнӑ кӑҫал пирӗнпе пӗрле скульптор тӗлӗнмелле пуян ҫын вӑл шалти хӑйӗн хӑвачӗпе. Вӑл тӗлӗнмелле талантлӑ, вӑл тӗлӗнмелле ӑс-тӑнлӑ ҫын вӑл. Мӗн чул калӑпӑр кӑсӑклӑ япаласем каласа пама пултарать вӑл ҫамрӑксене. Вӗт вӑл ӗмӗрлӗхе астуса юлма пултараҫҫӗ ҫынсем. Кӑҫан курчӗҫ-ха вӗсем, кӑҫан курса калаҫатчӗҫ ҫакӑн пек ҫынпа тейӗпӗр Шупашкарта. Ниҫта та кураймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пекех пирӗнпе пӗрле яланах Светлана Асамат, Дима Мадуров, Лидия Сарине, Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗ, эстрада ҫӑлтӑрӗсем ҫӳренӗ. Вӗсем вӗт кашнийӗшӗ хӑйне евӗрлӗ хӑйӗн философиллӗ шухӑшне каласа параҫҫӗ, чӑваш пуласлӑхӗ пирки калаҫаҫҫӗ, хӑйне евӗрлӗ плансем тӑваҫҫӗ, ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ. Вӑл пӗтӗмпех ман шутпа ҫак чун-чӗрепе хутшӑнакан ҫынсене пуянлатать, тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑват парать пурне те. Кӑҫал ӗнтӗ, сӑмахран, чӑнах та Оринино ялӗнчен калӑпӑр фольклор коллективӗ пирӗнпе пӗрремӗш хут хутшӑнчӗ. Вӗсем ӗнер тӗлӗнмелле вӑйлӑ концерт пачӗҫ. Палан ташӑ ушкӑнӗн те вӑл иккӗмӗш хут хутшӑнать пирӗнпе пӗрле. Студентсем кӑҫал вот Хусанта вӗренекен студентсем те килчӗҫ, Саратовран та хутшӑнчӗҫ. Тюменьсем халь шӑнкаласа тӑраҫҫӗ, кӑҫан-кӑҫан эпир килетпӗр тесе. Тюмень делегаци те унта хутшӑнасшӑн Туҫи Алтайне. Ҫакӑ паллах савӑнтарать, мӗншӗн тесен нумай вӑхӑт ҫул хушшинче эпир вӗт нумайтарах Америка историне тӗпченӗ, Англи, Франци, Германи, Испани историне тӗпченӗ, вӗсемпе экзамен панӑ, а вот хамӑрӑн историне, хамӑрӑн вырӑнсене пирӗн тӗпчеме вӑхӑт та пулман тейӗпӗр тата вӗсем пире хистемен те, уншӑн ӗнтӗ пӗлнишӗн никам та ытлашши мухтаман та пуль тейӗпӗр. А чылай маларах, вӑтӑрмӗш ҫулсенче ун пек ҫынсене националист тесе эсир ӗнтӗ пӗлетӗр, тӗрмере те унта асаплантарни пулнӑ тата персе те вӗлернӗ вӗсене, сӑмахран, ҫак ӗҫшӗн. Халь ӗнтӗ пире, паллах, ҫак ӗҫе хутшӑнакансене пире ҫӳлтен хушмаҫҫӗ, нимле плана та кӗртмеҫҫӗ. Ҫакӑнта хутшӑнас текенсем вӗсем пурте чӗре ыйтнипе, хӑйӗн ирӗкӗпе хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑннӑ кӑна мар, тата вӗсем укҫа-тенкӗ те хушаҫҫӗ ҫак ӗҫе. Ҫавӑнпа та, паллах, вӗсем чӑнах та хисепе тивӗҫлӗ. Ну, малалла мӗн каламалла ӗнтӗ? Географи те сарӑлса пырать чун ҫӳревӗн. Енчен те эпир малтан Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ тӑрӑх кӑна ҫӳренӗ пулсан тата хамӑрӑн калӑпӑр ӗнтӗ чӑваш историнче, литературӑра, культурӑра, ӳнер ӗҫӗнче хӑйне евӗрлӗ тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсен вилтӑпри ҫинче пырса вӗсене асӑнса пуҫ тайнисӗр пуҫне урӑхӗпе ҫӳремен. Ҫакӑнта ҫӳрен Атӑлҫи Пӑлхар тӑрӑхӗнче. Халь ӗнтӗ вӑл Дагестана та кайса килтӗмӗр. Халь ӗнтӗ вӑл Алтая каятпӑр. Халь ӗнтӗ унта шӳтле-шӳтле анчах та шумерсем пирки те калаҫҫӗ, Месопотами пирки те калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн ӗмӗтсем Китайра Туфанский, тепӗр ӗнтӗ айлӑма ҫитсе килесшӗн эпир. Гагаузсем пире чӗнеҫҫӗ хӑйсем патне хӑнана. Кавказа татах пире чӗнеҫҫӗ Донбая. Чӑнах та халӑх халь пӗлме пуҫларӗ, мӗншӗн тесен хаҫат-журналсенче ҫырмасан та хальхи вӑхӑтра интернет питӗ вӑйлӑ пулӑшать ҫак ӗҫе ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ аталантарма. Интернетра пирӗн хамӑрӑн телеканал та пирӗн пур, хамӑрӑн уйрӑм сайт та пур тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та эпир унта хамӑр сӑн ӳкерчӗксене тӑрататпӑр, хамӑр ӳкернӗ фильмсене унта тӑрататпӑр. Паллах, халӑх курать, ҫынсем каласа параҫҫӗ, вӑл унта халь пирӗн 100 000 ытла халӑх кӗрсе курнӑ эпир ӳкернӗ ӗҫсене. Вӑл пысӑк вӑй вӑл. Вӗсем кашнийӗшӗ хӑй курнисем тата ҫынсене каласа параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал калӑпӑр ҫак чун-чӗреве эпир ытлашши реклама та туман. Пӗлтермен те тӗрӗссипе каласан ытлашши. Интернетра каланӑ та ҫынсене каланӑ. Кар тӑрса алла яхӑн ҫын хӑш-пӗрисем ӗнтӗ паллах килеймерӗҫ. Пӗрин ачи аманнӑ, теприн ӗҫре пулса тухрӗ. А капла килме теприн 52 ҫын. Вот пилӗк ҫын пирӗн килеймерӗҫ шел пулин те. Ман шутпа ҫамрӑксем халь кунта кам хутшӑнаҫҫӗ пирӗнпе пӗрле, вӗсем кашнийӗшӗ кайран уйрӑм, тен, нумай-нумай ҫынсене илсе ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ҫак Пӑлхара та, Сӑвара та, Кавказа та, калӑпӑр, мӗншӗн тесен-ха вӗсем килеҫ, ҫакӑнта пурӑнакан ҫамрӑксемпе паллашаҫ, пӗр-пӗрин адресне илеҫ, пӗр-пӗринпе интернетра тӗл пулаҫ. Халь эпир калӑпӑр Омск патне ҫитетпӗр. Омскра пирӗн юлташсем пур калӑпӑр пурин те. Вӗсем пӗр хӑй вӑхӑтӗнче пӗрисемпе тӗрӗк ҫамрӑксем хушшинче пӗрлешнӗ, тӗрӗк халӑхсен конгресӗнче пӗрлешнӗ, чун-чӗрери те пӗрле пулнӑ. Хӑйне евӗрлӗн те вӑл тӑванлӑх та пулса карӗ. Кам хутшӑннӑ чун-чӗре, вӗсем тӗрлӗ хуласенче пурӑнаҫ, пӗр-пӗринпе ҫыхӑну тытса тӑраҫ тата вӗсем те хӑйсем хыҫҫӑн ҫак ӗнтӗ чечек пекех вӑрлӑх сапса нумай-нумай-нумай тата чун ҫӳревҫӗсем, чунташсем, паллах, ҫуралӗҫ. Ҫак ӗҫ, ман шутпа, вӑл халӑх пӗтмесӗр те нихҫан та пӗтмӗ. А халӑх вӑл, паллах, нихҫан та пӗтмест. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх историне тӗпчемелли вӑл, вӑл уҫлӑх, тӗнче уҫлӑхӗ. Вӑл тӗнче уҫлӑхӗнче эпир пӗрремӗш утӑмсем кӑна тунӑ-ха унта. Пирӗн историйӗн, калӑпӑр, хирӗ те питӗ анлӑ. Унта ҫанна тавӑрса сухаламалли те, вырса илмелли те унта питӗ нумай. Ҫавӑнтрах тӗнче уҫлӑхӗ те питӗ анлӑ. Унта пӗр ҫын валли кӑна мар, вун ҫын валли те мар, унта пин-пин ҫын валли те унта ҫанна тавӑрса ӗҫлемелле кунта. Мел те пур, вырӑн та пур, вӑхӑт та пур унта. Хутшӑнӑр кӑна. Уляра, пысӑк тав сире. Ҫакӑн пек, ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑшӑн сунатпӑр сире ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫусем, вӑй-хӑват. Яланах ҫавӑн пек пысӑк ӗҫсем тума сирӗн ӑнӑҫу пултӑр. Ӗҫетпӗр те ҫиетпӗр, хамӑр тӑвансемпе. Тахҫан ӗмӗрхи юрӑ. Ку юрларӑм. А, вӑл тӑван пачӑкнара пӗлет эпӗ, каласа пӑрахса та авторӗ вилсе тесе. Уна та Но пӗлмес сернигатор. Кайрисем мала тухса вӗҫеҫҫӗ, тӳпене ҫурсан куркайӑксем. Тем ҫинчен пире халь пӗлтереҫҫӗ, сас параҫҫӗ хушӑнса вӗсем. кайма. Ирӗк парӑр чуна савӑнма. Ман хӑвӑрт вӗҫеҫҫӗ хурсем, Киленсе юласшӑн ҫыннисем. Кайӑк чӗлхипе пире калаҫӗ, Пурнӑҫ ҫулӗ ушкӑн вӗҫнӗ пек. Пулӑшса пӗрне-пӗри пыраҫҫӗ, Мӗншӗн хӑвӑрт пушанать тӳпе? Кайӑксем ан васкӑр-ха кайма, Ирӗк парӑр чуна савӑнма. Ман хӑвӑрт вӗҫеҫҫӗ хурсем, Киленсе юласшӑн ҫынсем. Кайӑксем ан кайма, Ирӗк парӑр чуна савӑнма. Ма хӑвӑрт вӗҫеҫҫӗ-ши хурсем? Килӗнсе юласшӑн ҫыннисем. Кайӑк хур Килете вӑл каять-и? Ҫак самант чуна хумхантарать. Етем ҫуралать те ватӑлать те, Мӗншӗн-ши ҫул кӗске пулать? Кайӑксем ӑрласӑр кайма, Ирӗк парӑр чуна савӑнма. Ма хӑвӑрт вӗҫеҫҫӗ-ши кунсем? Киленсе юласшӑн ҫыннисем. Кайӑксем ан васкӑр-ха кайма. Фотоаппарат взяла. Сӗмсе вӑрман, шурӑ вӑрман, шурӑ вӑрман ҫумӗнче пӗлессе ҫӗр ҫинче. Ҫынпа пурнӑҫа савӑнса, ӗҫсене тӑвар юрласа. Ҫак Турӑ панӑ кунсенче пурӑнма пӗлессе ҫӗр ҫинче. Ҫынпа пурнӑҫа савӑнса, ӗҫсене тӑвар юрласа. Еплерен саралнӑ унасем, симӗс тумпа Николай, теперь Николай.